Zomi tektek bang hangin Zoland le ZRA te lungsim kivualkhawm thei lo maw? Mihing pen i galvai bek hi loin pawlkhat ten sipuazi di gel i hih cianga tua mana zong hi maw? Hina hi tunglama te kihote bang ngai ni ci leng mah suh le Zoland makaite khat bang a kihonate uh a amau tunglama hoihta a kiho in bang cia a nuai lamate kiho thei lo mate. Cih pen ngaihsut huai mahmah hi. Tua hi ciangin Zoland ten na pilvang mahmah dih uh a bang kisam ei hiam cih leh Zomi kampau hi mah napin bang hangin ZRA tawh kipumkhat thei lo. ZRA te le bang hangin Zoland te tawh kipumkhat thei lo. Tuna ZRA ten pen theih dih ah bang kisam ei hiam cih leh i Zogam ah koikoi ah CNA, CNF omna kap thei ve, kap deih banga kap thei. Galkapte amau a do hi lo ina a ni hiantu pen a do lo a phamawh ei ca kap lo phamawh. Tula i Zomi mah ahi, i aw kampau ahi a, ei Tedim kampau ahi zonga, Sihzang kampau ahi zonga, Thado kampau ahi zong mate. A si a le zong pen CNA, CNF laka a si a le zong poi hi lo ei ve. A si mah di. Khasiat di hi lo. Tu hi tak cianga Zoland tenah ZRA te pen bang hangin i pawlpih lo a bang hangin a simna laka kihel ci ni maw? Tu pen Zoland sunga mipil om lo, Lai Siangtho thei om lo cihna hi. Zo Mu Mung in bang hangin mualkawi ah dawnkhiat e hiam? Zo Mu Mung a min puai ve. CNF te i cian CV ve tawh bom a kikhiat den hina. Zoland te zong a kihel mah suak kinken ei ve. Bang hang hiam cih leh amau CNA te gei pana te ning thuat ahi cianga tua mana a kihel lo thei lo amau. Cih bang dan hi. Tua hi cianga ZRA te zong siang gen leng thanem. Bang hang ei mi le ei mi cina na dawh denden, na dawh denden ahi cianga ZRA te zong thanem ci ni maw? Tua hi cianga ZRA te pen bang kisam ei hiam cih leh mipi a dih a thau tawi na hi le pen ZRA te a dih a galkap kisam masa lo. A ni yantu kap phot di. A ni yantu nong zawh uh ciang uh a galkapte bangci kap nop a le bangci kap di cih pen theih di kisam. Tua hi cianga Zoland tenah Tedim ne Tedim la di ahi phial zonga Zoland ten pen la zo lo di. Cikmah huna la zo ngei lo di hi mai. In bang hang hiam cih leh mipi in pen lauthawng dina, mipi nu le pa meigong tagahte i lauthawnna teng tawh amau pen a tawpah kap ngam lo mai di ve. Bang hang hiam cih leh Zoland ten Tedim hong kap di, kap takpi di ci ni. Zoland galkapte pen a site hong si di zong thu khat. Tua Zoland te bek hong hi lo dina, Tedim kima teng khempeuh ngalbual tuitumte ahi zong mate. A tu Tedim nai khempeuh a teng pen thaupi missile in ah hong tu di hi phot ahi cianga thau lian pen hong tu di ahi cianga Tedim pen hong kap takpi le pen mihing 200 kim si kei teh cih theih loh. Tua pen i phawk giugiau di. Tua hi cianga Zoland ten amau a kap di uh a amau i dinmun tawh pen cing zo lo. Ka siang gen cing zo lo. Amau pen kua muang ei hiam cih leh PDF te, Taiyenta thau tawi teng CNA te, CNF te mah a muan man uh a Zoland ten a kap di ei ve. Tu pen i thei di. Hong kap takpi in na hi leh Tedim pen kuan hong uk di ei hiam cih leh CNF te i khutnuai a hong om di. Tonzang zong CNF te khutnuai a om in a Zo Mu Mung in hong kap zel dan a i Zo Mu Mung thu zong hi nawn lo in CNF te i khutnuai ahi tak cianga CNF te i thu tawh pen hong kap loh phamawh tua mana mualkoi kap den in a ZRA ten na a galvante dawn ahi zong mate. Tua zong matsak cih khawng ahi mah di e. Tonzang tawh kigamla lo in a ZRA te zong nop om lua cihna e. A tawntunga gal tawh kinai in a om ahi khin nung sang a tawntunga kiginga om kinken diu ahi ve. Tua hi cia tawntunga kiginga om kinken zo lo ahi tak cianga tua mana bangci di a mualkoi pen amau hong kap zel in a taisan zel ahi ve. Ekteh liang a tai, a tai mah di ahi ve. ZRA makaite khuak pen kicing zo lo. Ka siang gen kicing zo lo. A kicing hi leh pen mualkoi ah a tu banga van supna di zong om lo. Tua hi. Amau hangsan ngam lo inah va sim zel pong inah hin. Mi pen amau a phueh si tawh group tampi tak tawh kithuah ahi khin ong sang tua pen gal ol lo di ci pen ZRA te makaite in a phawk di hi. Amau tua phawk lo ahi cianga tua li le nga om khawng, tua mualkawi khawng a li le nga om khawng pen dawn a khiat uh ciang uh a tai loh phamawh hi le. Mihing a tam le a tawm pen mate kua in zo di, a tam in zo zo veve di. Tua hi cianga hih tengah bang kisam e hiam cih leh Zo Mumung pen a min pua ahi hanga CNF te, CNA te i khut nuai ahi tak cianga amau pen ui a bang ahi ve. Ui banga su vo a cih leh a su a na kawikawi, a pet di a delh kawikawi ve. Hin amau i Zo Mumung te en a lian tawh pen ZRA a zo di om lo ahi ve. ZRA ten zong a phawk giugiau di a kisam. Bang kisam e hiam cih leh Zo Mumung te bek hi lo inah PDF teng khempeuh pangkhawm gai a, i mipih Zolente zong pangkhawm gai ahi tak cianga tua mana a lelh mah di uh hi. Hih tengah Zolenten ko pang kei ung a cih uh a leh pen CNA te pen, CNF te pen i gamah amau hong lutsak khit nungsang pen pang lo hi thei lo, a pang mah in. A hang pen amau sibuai i nemi kiluh hi ta hi cianga Zolenten zong thau tawi inah a thau khe nuam lo. ZRA te mai a khuk din nuam lo. ZRA te mai a i khuk din sangin a CNA te tawh kipawl in i sih dongin kipawl zaw leng ei suakta zaw di cih lungsim Zolenten nei ahi cia tua mana ZRA te tawh kipumkhat zo lo Zolente maw. Tua cianga Tonzang mualkawi lam pen a om hoih taka khamuang taka ZRA te bang hanga om zo lo, bang hangin Zo Mumung in drone khe zel a hiam cih leh Tonzang gamah beng kilim sep in a beng kilim cin lua hi cianga tua nemi a lelh khak diu, a taisan khak diu lau lua hi cia tua mana amau pen nasia taka pan ong lau uh hi lele. ZRA te na phawk ding. Tua hi cianga Tonzang gam pen beng kilim cin lua maw. Hina Zanggam pana zong Tahan, Zanglam pana zong pen mi a ciang kuan to zihziah maw, kivat to zihziah. Tua hi mana tu tenga beng lei ong hung pen kua tengin ong hung ei hiam cih leh CNF, CNA te maw, Zo Mumung ten a hun loh theih lo, KNB Thahdo lam ten a hun loh theih lo. Bang hang tua teng hi le pen gentehna Kawlzang lam pana bengcinga paito teng le khuadang pana amau a khuan nek teng khempeuh pen hi uk zo kei na hi le te pen tua teng sum gai diu ahi cianga tua pen amau min se diu ahi cia tua mana i beng lei pen a nuntak zah dong ua, a nuntakna zah dong ua kem in a sum muhna nakpi uh ahi cianga tua mana ZRA te pen nan cih taka ong nanna uh a hang. Tua hi cianga hih Masu le Zolen makaite khat a kihona ZRA te pen i beng makaite, khamtheih zangte, i supporter te khong ci kei ve mate. No zong mu tek nu cia lai a, ei zong i mu tek mah hi. Tua hi tak cianga hih beng makai ahih leh hih Zolen makaite na a theih dih ua bang kisam ei hiam cih leh Zolen sungah beng sem om lo maw, beng ne om lo maw, ken thei lua e. Kua tengin ne, kua tengin beng sem. Tua tak cianga Pidawta bang kikhahsuah inah Pidawta a kihaltum cianga Pidawta mi a tai cianga Pidawta a van antang teng buh teng koi a kinawn. Sena bengka tawh Tahan lamah kinawn ziahziah hi ve. Kuate in nawn e hiam? Pidawta ten thei zo lo. Tu hi le Pidawta pen hih zah a bang hangin Pasian i gawtna thuak e hiam cih leh Pidawta pen nambat khatna i theih dihna beng sem makai teng inah a lian a cicia a sem teng inah a zuak thakte om le pen hekin man inah cih bang maw. Tua hi tak cianga khuadang khawngah a lei bang om le pen tuate khawng hekin lamkal a kimansak Pidawta te i na khatte ve tua pen amau i paizia. Tua hi tak cianga Pidawta zong pen vankham zuak tawh kidim ta inah a sem lo ki om lo e. Ken zong nidanga sem ka hih cianga thei lua e, kei thung tang inah thung ka tana thung sung pana zong tel lua ka hih cianga hin. Tua hi tak cianga kua tengin Pidawta beng sem e hiam cih leh tua dana sem in tua hi tak ciang amau a ngeta teng khempeuh mansak. Pidawta khong ngiat mahmah zong JM phaw om ngiat ahi cianga palikte tawh kikopin mi hek ngiat zong om e cih bang hi. Tua bek hi tham lo inah a zoma bang e hiam cih leh Pidawta pen bum le ai tawh kidim ngiat e, mi bum ziahziah lel maw cih bang dan hi. Mi hek si, mi bum si. cih bang hi inah, Pidawta pen mibum a minthang mahmah khua khat hong hi. Tua mana a tawpa bang ci hiam cih leh Pasian gawtna tuakin a khua hi ci. A khua hong hi cih tak cianga a an teng khempeuh Tahan lama Sena beng tawh kinawn ziahziah in kua tengin nawn e hiam? Bang hanga Pidawta i PDF ten luatkhuan pia lo Pidawta mi mah hi mah napi in cih khong mate. A ngaihsut huai peuhmah thu hong hi ai ve. Tua hi tak cianga i phawk mahmah ding bang kisam e hiam cih leh, tua hi leh Pidawta a hoih lo a om hanga mi a hoih na om ai ve. Mihaute bel poi ke, cimawh meigong tagah nisima nek zong a a pai kheukheu te pawl te i nuntakna themkhat ngaihsun leng pen hehpih huai mahmah hi cih bang dan hi. Tua hi tak cianga Pidawta i nuntak zia tua bang hong hi pak ahi a le pen Pidawta pen khasiat theih huai mah e hiam ci leng, khasiat huai mah e. Bang hang, mi a mawh a om zonga a mawh lo a om ahi ve. Beng zuakzuak mah ta le a zuak lo om. Beng semin hauh cih taka hauh om, ahi zonga zawn cih taka zawng om zel ahi ve cih bang dan hi. Amau pen JM phaw tawh kikop ngiat ahi cia Pidawta khua ngiat zong pen bum le ai JM phaw tawh kikop in tua mana Pasian gawtna a tuak hi na ahi ci. Tua hi le mun tuamtuam ci ni ci leng a zuak om lo maw? Om e. Tua hi le Zolente ZRA ten kham theih zangzang ahi leh, zuak ahi leh Zolen sungah kham theih zang om lo maw? Om luai. Zolen galkapte zong kham theih zang luai. Number 4 a zang lo tam lo dih. Tu hun laitak hi maw, dik kente na cih uh a le zong no i ngaihsut hi. Khua khat ah number 4 a zuak pen a tawm pen inn thum inn li om hamtang dih, koikoi Zomite na khempeuh ah. Tu laitak leitung level hi ta maw, kham theih guih theih a Zomite pen. Tua hi le ZRA te bekin kham theih a zang ahi diam, Zolente ngaihsun pha ni. Zomu mungten ngaihsun pha ni. Zomu mungten Zomite a do pen poi kei, amau Zomi a kitel lo ahih leh gentehna. Ahi zongin Zolente i pau kibang siset a bang hangin ZRA te dona lakah, gensiatna lakah Zolente kihel ve. A hang pen na makaite mahmah un zong Pasian thu thei lo, Lai Siangtho Piancil pana sim lo cih pen nambat khat kimu thei hi. Tu cianga Tungpui in bang hangin gensia den e hiam cih leh, Tungpui cih pen doctor khat hi. Doctor i nasep dih pen bang e hiam cih leh dam lo en dih, ganhing na donga, ganhing a dam kei a le zong ganhing pen zatui a sun dih. Ahi keh, naupang a dam kei a ganhing ahi zong a bang na e hiam cih a kan dih ahi ve, doctor i cih pen mate. Na theisiam na uh. Nainganzi tawh kisai lo e, amau sep dih pen mi cidamsak theihna. Nainganzi a sep nop uh a le pen bang ci, nainganzi a sem a tua thauvui thautang a kisukhate a om a le dammawh kem dih hong pai un, keiman zatui na hih ning, keiman na kem ning. Sum a deih a ZRA a gen siasia hi le zong tua bangin ah i Zogam a mun khat ah om hen la, dam lote kei gei ang puak un. A hei thei zah in ken panpih ning ci leng pen i ci in ahi le pen Zogam huhna pen zatui zaha dam lo a kikepna dia sum kikhakte pen aman tua zatui na zekzek sim dina a sim a na, cianphan na zangzang le ahi kei zong pawlkhat ten a lungdamna tawh lungdamna sum pia din. Doctor Tungpute khong a hau mahmah dih le lai ve, min lungdamna a piakna bekbek tawh zong aman a hau zo dih ve. ZRA te a gensiatna tawh hau zo ngei lo dih Doctor Tungpu pen. Tua hi ciangah doctor i paizia pen nuntakna honkhia dih, kem dih. Hih a bang na a natna theih sawm dih, kilemna bawl sawm dih cih pen doctor i paizia hi ve. Hih ka it Zolente maw, ka it ZRA te, ka it Zomumungte, i Zogam sungah a tengten bang hangin na mipih uh ZRA te pawmpih lo a, na gal uh CNA, CNF te pawmpih den ne uam? A tawpah hih cia nong hih hih uh a le pen dena i gen khitsa mah bangin i Kukite nidanga Meiteite tawh unau hi hang cia sai a na thuh khinsa uh. Tuna Kukite thah cimit dih cia, thah gaih dih cia Meiteiten thu hong gen kiak mah bang hua. Nidang cianga CNA, CNF tenah no Zolente le Tonzang Zomumungte group maw, phuaih pen bangmah a hong zang nawn lo din, hih pen i deihdeih hunah that thei hang ei hong ci lel dih ve. Tawpa no pen Kukite na Meiteite unau cia a pompom mah bang uh a, a tawpa a pom theih nawn loh banga Pasian in hun a sak ni-ah no Zolente le Zomumungte pen a tawpah hong val mai ta dih na hi ve uh. Amau lakah lah makai siam lo tuan lo dih, a makai dih teng bang ci, amau teng mah hong hi lel ei. Tua Kimpu ei a, tuate pawl Zote i awte CNF pana bawk thum pate pawl a tawpah hong val lel dih ei ve, amaute pawl a kizatna dih om nawn lo dih, hong deih nawn lo dih. Amau bang hang hi, zatui khawng tawh hong that dih maw, ek tha zo lo mate. Tedim pan ei a Khalkha khat piang in ah, tu a piang le dam lo, dam lo ahi ciah daileng zo lo, siampi khawng kilak in ah cih le kei kuaman hong bawl kente cin a tawp a daileng zo lo in ah si ahi na. Cih khat a om na. Tua hi leh Kawlpi a zato a dam lo khat kiciahsak in ah kua siavuan in ah na na kem hi ta le. Tua siavuan pa zong pen Kawlpi pitu si zong min dai di, min dai ta ih ciangah tua siavuan pa zong pen a tawp a ek tha zo lo ma si mate. Khalkha gam ah kumpi ulian nasep hang a tawp a ek tha zo lo a si di hi lel nai. Zolente na phawk mahmah deuh. Zo mumungte na phawk mahmah deuh. Ken hong ngai. Ken na suan na khakte hong ngai. Mihing a mawh lo om lo pi hang mate. Kei zong a mawh ka hi ve. No zong a mawh. Israel-te i galhatna na theih nop ua le maw, amau Pasian theihna thusim khat pen kong genpih dih. Kuamah i tel zawh loh. Sabbath na na tang masa hi ve. Sabbath pana thupha hong kigual to ahih ciangah tua man Sabbath na na tang masa. Tun Sunday tang khempeuh bang pawl, bang pawl doctor hi mah taleh, bang buaih ngah mah taleh, Sabbath thu kuaman na suat nuam vet lo dih na hi ve uh. Tua mana i Zo sungah ei Zomi le Zomi i kibuaina pen Sabbath thu na suat ngam lo na hi ve uh. Sabbath thu kuaman suat ngam lo. Na tan nop kei tang dah lel in. Sabbath i hoihna gen hi. Tun hih ka minpih bangci dia Moses Pau bang zong Lai Siangtho mun tampi tak lot ngai ve le. Aina. Tu cianga Sia Thawnte pawl zong Lai Siangtho mun tampi tak ngai. Ai, Sabbath thu pen mal khat zong a genna om nai lo e. Na na ngai sin vo. Amau i face kong a na lut gai un la na ngai lo cin. Sabbath hoihna thu kam khat zong a pulak ngam kuamah om lo e. Tua mana thuman pen en i zuih kei a le zong zui lo di. A thei nai lo i suan i khakte phawk dia pen thuman pen tangko kul. Tua ih ciangah thuman na tangko ni a pen ZRA te hong thahat pan di. Thuman na tangko loh ni ah Zoland zong thahat lo di. Tua ih ciangah Tedim Zoland ten kap takpi di hileh amau kap zo lo di. Zaza khat. Tua ih ciangah Tedim kima khua khempeuh in pen hong thuak gai din a tawm pen mihing 200 si kenteh cih thei om nawn lo. Ute naute. Tua ih tak ciangah hong kap takpi di a le zong pen koi khua khua a khuanuai a khuanai teng khempeuh in ah vangtehte ahi zong a maw taw dum khuatsa koih gai di. Amau pen hong khiat le Thaulian tawh zang panin hong kap le pen bang hun ah hong khia di, tua hun ah Israel te na, tua hun ah Hamas te kong kap diu hi, na kem uh ka thei uh hi, kong kap diu hi cia hual ning a piak dan a Kawlgam galkap ten hong pia vet lo di. Kachin te khawng kipum khat peuh gen ken maw. Kachin te amau lawng khat a ding in ah tua kap thei ei. Ei lawng khat a i din lopi ZRA te ek te liang a tai ci kin ken maw. Zoland ten zong ko kin ken ei. A makai teng in zong ko kin ken maw, bang ci di hi mah lo diam a te. Mihing 100 le mimal khat kido a bang hi mawk ahi ve. Tua hi tak ciangah ZRA pen a tai loh phamawh hi. A nuntakna a hut kul hi ven. Galvan zong a sup hun mah, a sup hun uh zong om mah ven cin mate. Tua hi ciangah na pen mihing pen nuntakna pen poimawh pen poimawh ahi mah banga, a nuntakna poimawh ahi mah banga Zomi mipihte ong it in ong dawm lua ahi cia tua man hi maw. Sukunu dan khawng in a sianna mun khawng hi le pen Tonzang Zo mumungte khawng pen vut le vai a suak khin dei ve. A omna dih zong om nawn lo, zunteh lianga amau a khuksan kekeuh lianga zan nih zan thum gam sungah an ngawl lianga a bucip diu hi tai ve. Sukunu dan khawnga a puan zat theihna dinmun om lo ahi mana, tua mana no pen a suak tata hi zaw nai ve. Tu zong khat i theih dih tua pen hih Lai Siangtho munte pen ZRA ten zong na tel lo zong hi mai thei dih, a tel zong hi mai thei dih. Pasian in a mipihte hih zah a si dih phal lo ahi cianga tua mana ZRA ten pen no ong dawm suak zaw ahi ve. Tua hi cianga ZRA ten pen a khasiat nawn lo dih a kisam. Ong sim a om nak ah le Tedim kampau a, Saizang kampau a, bang kampau ahi zong CNA, CNF ahi nak le sai dih hi le. Khasiat dih hi lo. Gal pen gal lakah a sih kul le. A mipih a pawmten a mipihte lakah a om kul le cih bang dan hi. Tua hi ciangah hih dena Lai Siangtho mun kong simte pen na na ciamteh pha mahmah un aw. Na dam sung uh ah hih thu pen poimawh mahmah dih hi. Gam a dia na na sep sung pen hih Lai Siangtho munte poimawh mahmah dih hi. Tua hi ciangin Lai Siangtho tam hong sippih lo leng en no na khuak un zo lo dih. Ken nidang pekah hih ZRA te i Zomi vai dih kong gen a kipan hih Lai Siangthote hong simpih nuam e. A iangah hong simpih tuan loin i kipawl theihna dih zong ken tampi hong genpih luat loin kong hem gen, kong hem gen, na min uh zong kong hem gen ahi ve. na telsiam dih uh ah. Ahi zongah no pen kingah loin hi teitei, hi teitei, a tawpna na min uh kong lawh kul mai ta hi ve. Ahi na, kong huat man hi lo, na kiphawk theih kha hua leng ci. Kei ka Zomi om lo a kei nungta zo lo. Ahi hanga kei i kha nuntakna pen bangci, lei le van a bawl Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian. Ka kha nuntakna pen amah a dia pia ina. Ka mihing nuntakna, ka mihing i ci le sa hi le, ka mipi, ka Zo mipite lo a kei hi thei lo. Bang hang? Kei Zomi pana Israel biakna a pom ka hi. Israel suan le khak hi hang ka cih hanga pen, tu nunga kong gen mah banga sisante a proof na om lo, a pom hi ziau lem. Gentehna Zomi hin Buddha bata na suah dana, Buddha bata na pom dana, ken zong a pom hi lel. Cih bang dan hi. Tua hi cianga nang tuate, tuate cih ki. Zomi na pom nak leh Zomi hi ziau lel. Tua hi cianga ei a pen Kuki Zote ahi zonga, Iote ahi zonga, hih i Zolente ci deuh mai ni. Pawlkhat ten Zolente peuh minam a sa om ina, ZRA peuh minam a sa om in, minam hi loin i Zomi thau tawi tek hi lel cih bang dan hi. Minam hi peuhmah lo. Tua hi tak cianga i nuntakna bang kisam e hiam cih leh Pasian phawk dih. Tua kisam. Karani sisan tawh mai dih hi leh, mite mawhna ka maisak mah bangin ka mawhna hong maisak in cin, biakinn a thu na ngetnget hang na ciah ciang na zat nawn lopi, na nget sung bek na zat ahi ve. Tunung lepchia dih gen. Lepchia kihel dih hi leh ei Zogam sungah kua khuate pai dih. Lep injin khong khua gei-a Zozang khuate kihel dih ve. Khupson behte, vang otte, a hausapa bang uh tua sing bang a masa pen dih hi lai ve. Lepchia maw. Tuate a om lai-a level lepchia om nai lo cihna hi lele. Amau Zozang khua mi hoih pente, mi citakte, mi a deihsak ngiatte, Jesu Karani singlamteh tunga kihen a kisat a theite, a kikhen a theite hin amau full AG, Zozang full AG te siate pawl maw. Tua hi cianga khupson behte khong pen Pasian a thu amau a tel lua. Lepchia hi le midang i ngah ban dih hi lo, amau tunga letmatna thu dih uh. Tua le ka sanggampa tua singtung banga letmat pia dih na ka min cin a pia leu cin aman letmat hong pia dih in vantung kongkhak amau hong hon dih ahi ve. Tu zah donga amau mi hoihte ahi ve. Ahi zonga tuni donga tua teng lepchia om lo ahih leh i Zogam sungah mi hoih kei a kipan i kipuah phat kul ta. Ahi na, hi na sana uh kei a kipan i kipuah phat kul ta. Tua hi cianga hih i lepchia dih pen kuamah lepchia om lo ahih leh, mate, vantungah a kikhel a kahto om lo ahih leh, i Zogam, i leitang, i omna munah Zoland ci ken, Zo Mungmung ci ken, ZRA ci ken, India Kawlgam ci ken, i kipum khata i pankhop kul, thu i nget kul. Tu lo inah koi-ah i gam suakta dih, koi-ah i mipi suakta dih, koi-ah i meigong tagahte suakta dih hiam? An nek dih nei lo a, hih na ne in cia zong kipia zo lo laite hi mawk i hih tak cianga tu pen i kipum khat kul hi. Zoland ten khuang phawk mahmah un la, na lungsim uh hong puah pha mahmah un. Zomi tektek hong kipum khat un. ZRA ten zong zi kaise kei un la, kipum khat na dih hong gen a le kipum khat dih hanciam un. I kipum khat loin piang lo hi. Ahi zongin galsimna a pen, ahi zong dalan cia om le ZRA ten kuamah na sat nawn kei un la, na that kei un la, na bawlsia kei un la, i zong na sat nawn kei un. Ka cih ciang that uh teh, sat uh teh, bawlsia uh teh cihna hi loin a thu paizia inah, a beh a phung a pawlpi dong un la, a gilvah takinah sa a om le sa tawh an na na vak un la, ak bang tam man sap lo ahi ciang mu tawh ak bang na na leisak in hoih takin na bawlsak in gilvah in na na pia leu cin. Tu tak ciang gal na sim uh tak ciangin ah CNF, CNA te na do uh a le tu lakah bangbang kampau om mah ta leh na pa aw na za zongin na kap dih hi lel mate. Na nu aw na za zongin na kap dih hi lel. Na sanggam aw na za zong ZRA te na kap dih hi lel. No pen kap pai khuan om. Ahi zongin Zoland te le Zo Mungmung ten pen ZRA te pen kap pai khuan om lo ahi ve. Lai Siangtho dungzui in kap pai khuan om lo. Dena Lai Siangtho i simna te mu. Tu pen na phawk kinken dih uh kisam hi. Tua hi ciangin na kap kinken lai uh a le pen nidang ciangin ah Meitei ten Kukite a deih nawn loh bangin ah thah gaih dia cih danin no zong thah gaih ding kici lel dih hi. CNA ten maw, tua hi tak ciangin no pen gam suaktakna ngah le pen no pen a kisapna om lo ahi ve. No pen za nei a om ngei lo ding. I Kawlgamah Zomite bawk thum tungsiah a kah om lo cia in a le a sang pen bawk thum cia hi. Cih bang dan. Kawlgam galkap tuate khong zong i phawk gige kisam e, tua mah banga Zoland le Zo Mumung ten na phawk gige dih uh. Nidang ciangin ah ZRA ten na dodo lai uh a leh no tungah na vawh bang uh a pen na at loh uh phamawh ta ding maw. Tua i tak ciangin ah koikoi a om mah ta lecin tuni bang sem kei hiam, tuni bang kampau bang zahkhial kei hiam cih pen i ngaihsut dih. Kei zong gen theih loh. Tuzan a zong lum din ah ziangsang khua vak a mu nawn lo thei kai. Tua pen Lusei ten bang ci hiam cih leh lungphu cawl ci ziau lele mate. Tua dan a zong a kisi ziau thei ei cih dan hi. Kei ka dam lai mana ken no a diang gen pen kei tawh kisai lo ci leng ka mipihte na hi uh ciang uh a kisai e. Ken ong ngai e. Zolandte, Zo Mumungte, CDF Tonzangte ahi zong, ZRA te ahi zong, a kuakua ahi zong nong mudah uh zong ken ong mudah tuan lo, ken ong ngai veve maw, ong ngai veve ngei. Kong siang gen hi, ken ong mudah lo. Tua hi tak cianga no i phawk dia bang kisam ei hiam cih leh i Tedim it ing na cih leh Tedim na it ken la meigong tagah mipihte Zolandte na na it masa zaw vo. Zo Mumung ten zong Tonzang pen ko i huam hi, ko i uk dih hi, ko i kep mah dih hi na cih uh a leh a Tonzang pen na huam kei unla na mipihte uh na huam unla, i mipihte pen Tonzang a sang a kah theih nading na vaihawm unla cih khawng mate, meigong tagahte i nekzonnate na na khak kei unla hoih takin suakta takin na na paisak un maw. Zo Mumung ten tu banga na kalsuan uh ciang uh a mipi nong it uh a leh i gam nong it uh a leh tua ciang i Tonzang a it, Tedim a it, Zo Mumung le Zoland makaite na tua pen a hi thei pan hi ve. Tu lo a Tedim it in mi it lo pen hi thei lo e mate. Tonzang it in a mipite it lo. Gentehna ZRA panpihte pawl tua zah man a in tua zah tawh tansak cih kho. Tuate Tonzang it kici ngei lo. Zo Mumung ten na telsiam dih. Tua i tak cianga Zoland ten zong na telsiam dih uh. Tua bangmah hi. ZRA ten zong na telsiam dih uh. Mipi galkap na hi a leh bang hangin dalan that dih na hiam, bang hangin dalan sat dih na hiam, gentehna bang hangin dalan hi cin man in hih dih na hiam. PDF te gamtat banga gamta lo dih. Zomi itna tawh gamta dih. Tu dalante pen gilvah in ciahsak unla, an vak unla, a beh a phung dong unla, tu cin hi un kong cihna pen pawlpi pan thu na ngetsak un, no beh pan hi pen thu na na hilh un mate, na tana uh hi in a, na suahpih uh hi in, a nute tua lam hi in, a pate tua lam hi in a mate, tu a na genpih theih nading uh a, a beh a phung a pawlpi na dong un, a khua na dong un kong cih tawntungna pen tu dana na kampau theih tua teng tawh kikop in a thu tua danin na hilh un, ko i hilhna tawh piang thei lo hi. Kikop in gen ni, dalan a sep nawn lo nading ci a, kikop a na thu kikuppih theih dih uh a, tua teng kong gen ahi ve. Na sat nawn kei un kong cih pen na satsat uh a, gentehna na thah zenzen uh a leh ZRA ten Zomi galkap na hi uh hang uh a, a tawp a no zong pehme hong hi lel dih. I Zogam pen kua in hong uk dih? Kuamah in hong uk nawn lo dih hi ve. Kawlgam galkapte mah in hong uk dih in a, milim bia ci a na neu ngaihsun mahmah teng mah un hong uk to kik zel dih in a, a ngei mang bang lel dih, kilamdang lo. Tua hi cianga mi na it masiah, mi nuntakna na hotkhiat masiah, mawhna nei lote na kep sung, mawhna nei ahi ta zonga deihdeih a thu na khen ziauziaute uh, tua teng hong bei tak cianga Zomi it na hih pan nading hong kithei pan ahi ve.